Hija, no te puedes imaginar cuánto te quiero. Hija, estoy aquí. No, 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 no te rías, mejor estate quieta. Que tengo mucha sed. Bueno, espera 5 minutos a que venga la doctora, ¿eh? No sé si puedo darte agua. Me duele. Claro que sí, hija, claro. Es la herida. Es grave. No, no te preocupes. La doctora ha dicho que por suerte no ha tocado ningún órgano vital. Pero es normal que te duela. El corte era muy profundo. Gracias a Dios. Sí. No. Padre, por favor, no llore. Padre, por favor. No sabes el miedo que he pasado. Pensar que te podías... Bueno, que la cosa podía haber sido irremediable. Te podía soportarlo. Bueno, hija, no. Lo siento mucho. No, para nada, no. El que lo siente soy yo, ¿sabes? He sido muy egoísta al no pensar en el daño que te estaba produciendo la tontería esa de no tomarme la medicación. No se atormente, por favor. La verdad es que si pienso en lo valiente que eres, me siento tan pequeño, tan poca cosa. Padre, yo no soy valiente. He tenido tanto miedo. Claro. Por eso eres valiente, porque te enfrentas a tu miedo. Y no ha sido solo en la tienda, sino cuando me confesaste quién eres de verdad. Yo no te debía haber fallado después de que te confiaras a mí. Ha sido una cobardía imperdonable. Lo siento, hija, no he dado la talla. No se preocupe por eso, por favor. Claro que me preocupo. Y lo pienso hoy mucho porque... En lugar de comprenderte... Lo que he hecho ha sido condenarte. En lugar de escucharte, te he dado la espalda. Y eso no lo hace ningún padre que quiere bien a sus hijos. Padre. Hija, yo... Ay... Yo te pido perdón. Tú eres lo que más me importa en este mundo. Lo primero. Que, bueno, ya sé que no te mereces un padre como yo. No, no. Entonces, déjame terminar. Pero si todavía puedes confiar en mí. Yo te prometo. Estaré siempre a tu lado. Que aprenderé a comprenderte, a escucharte y a protegerte. Sí.